Ini dia leher buang segelnya bosku. Ini saringan ngorok setan. Ini leher buang segel ya. Ini dia ya. Jadi buangannya rapi ya, nggak ada yang gosong di sini ya. Oh ini dia bekasnya ya. Ini segelnya udah nggak ada lagi. Bisa serapi nih bosku ya kan. Kalau nggak kadang-kadang orang sampai sini gosong-gosong loh ini. Ini tengok mulus. Hati-hati buang segel ya. Kalau memang belum paham kali dia, hati-hati. Takutnya sampai gosong semua lehernya ini. Ini kan lehernya udah aman lah, nggak ada lagi ya. Segelnya udah dibuang. Oke, jos. Silahkan kalian check out di Keranjang Kuning kalau kalian mau saringan ngorok setan. Kalau memang lehernya yang seperti ini ya. Kalau dia pasangannya kayak gini, lahar kalian sendiri pun nggak ada masalah. Cuman ya harus buang segel kayak gini, dibuang. Kalau ini bisa dipesan sama kita juga, tapi ini nggak ada di linknya ini.